lagi di channel kami, channel YouTube kami di Global Kicau TV. Kali ini lagi ada di SKBC dan lagi ada di kelas Losgan yang lagi full gantangan. Alhamdulillahnya lagi full gantangan. Nah, saya kemarin mau ngasih tahu nih, ada produk baru dari Raja, yaitu adalah baju dari Solo Vaganza yang benar-benar menurut aku colorful banget. Dan ada logo Rajanya, ada barcode-nya juga. Nah, dan dari bahannya bahan katun dan gak akan bikin kalian gerah. Dan menurut aku pede banget pakai baju ini karena colorful dan bikin cerah ke muka. Jadi buat kalian cepetin order karena takut kehabisan. Ya ampun, sampai kelupaan ordernya ke Pak Iwan Raja, nama Facebooknya Iwan Raja. Jadi sekali lagi aku ingetin, cepetan order karena takut kehabisan. Dah.